Ukakwere mwamba nkhani ona amakwera lochotsa njalo amakwera so mwamba mwamba kuti akakwera ndi amakachotsa dzanja lija ndi amazondoka nokumatsetsereka ndi miyendo ndekuti akafike mwambamo akanika. Kamakatikatiya ni mafumu aloka bwajikulu asadelezo mwamba bodzari zikabanje meyo. Hayi guys, bodza mona ambothandiza pakana anthu afuna yotsa mtengo mumakutanicha zasiriyasi zinthuzi munanena ari mukumbuka kuti timakhala ngati jokes munthu zili zoona. Anthu amapanga ari zimenezo akakatikotsika ka onani ambogwedeza mtengo. Munthu amavulala ari samakhulupirira ndimanena baba. Chimabwerera kuti chikamasula chingwecho kumamphako uko atakangotenga mpeni kadule ka charoba kachingwecho chingwe chadinadzanja kacharoba. Onani chikwanjeso kuwa pasusu muri ndizewo zabwino izi muri chani chimenechi. Chukani kodulaso ayi akadadula ndiwe wapasiyo nanga chikadule chocho ndati dzanjalo chigwira bwa onani dzanja chukani kogwira ladina kwambiri lu dzanjalo lero muone dzanjalo lapanga magazi limene lolo. Mwaliona dzanjalo lafika poti lamangika limene lolo mphamvu lilibe chingwe chamanga kwambiri chingwecho. Muona ndinakamba ali anthu amaona ngati jokes mawu zoti ikozo khali chilambo chimene azoona chikani kotsika mukhoza maona ngati chifuna umangosewera silambalira kalekale. Abale onani dzanja munthu onani dzanja onani dzanja inuyo angodula mtengo pasipo basi mamuwakha sitophunzira maziwisirane we anthu.